tapi sudah hamu ale akka na ubudus dalani tata calabiring hamu malangtung adong ma tudusan ni pernyahapan nama ngona itu na pinajekol ni Jehovah au diari perpiar-piar ni kemasna ibana tahe madabu api sian dan magicang manino na huli-huliku patu berkosa ibana manaon jerubong di patu ibana paudar au dihuli ibana mempahinaw marhinama marsipal manimpat al tangan nasab diri tahe mengerahti awen haja hatokku akkana pasibut pappe tuntakku hukku ibana mangaropuhi tubuhku nunga dipasahat Tuhani au tubaga sa tangan ni akkana sotar ko tangan nunga dilutak-lutak Tuhani luhut alak akkana marhuaso di tonga-tonganan di kaluhut tu saya luhutan dokpa kau laho mangaropuhi akka duli-duliku nunga tutu diletak Tuhani pangilangan di burujudana marbajui alani luhut nai saya tumatangi saya mabakbak doa di mataku ay holang dosyanau si pangapu napasabam o hakku nung atung pidom akka anakku ay mabahin ku gugu muswi ola dunian di pahirbang Sion tangan na alay dangadong na mga pulibana nung apola marhara Jehovah dibuso ni Jacob maliang ibana upahig kebibias-bias Jerusalem di tonga-tonga na sida nabo nartututu Jehovah ay namang hujal duaw rumpak hatana say tangihan may sudi hamu mali akka bangso galawireng hamu parniyakan tarbuan tu habuangat tu akka na marba duduli diyaw tayo pajuju dunia nakka ali-alihku tapi dia sinasido wow moding luwak kamalin do situa na paturi au di bagasan huta bujumadir si panganod di ibana bidu nasida sama ngudut pasana sida niyan